Kuvuga ko jeyo nyakira n'akamusteri, ivyo vyaraheze. Ambwira ntuya, nta nzoga nsigaye nywa, unyifana. Aguma agira ngo Naje gusubira i Burundi. Ugeze Rero aho umaze kubona akazi muri ambasade, ubona ubuzima, famille itangiye ku abana basubira mu mashuri meza, bigira gute? Dukomereza. Okay, impamvu mudafata inzira imwe nuko wakijijwe cyangwa nuko wataye abana nawe? Nuko nakoze ukagenda. amakosa menshi. Urumva, ivyo nari ndimwo nta n'umwe nashobora kubisobanurira, kandi nta n'uwashobora kubitahura. Ntibinumvikana. Wenda nk'umuntu Buryo ki? udahari muri ico kiringo cose bashobora kwibaza ati wararongowe. Sinzi ico banyiyumviriye, kuko naco nigeze ndababaza. Urumva, biba bibaye bibiri. Ndagenda, ngeze muri interview, nasanze hari abakobwa benshi, ba bakobwa bakiri bato nyene, mwuvuga ati uyu bamubonye kabisa arakwije ibyangombwa. Jewe ndinjira, barambaza bibiri, bitatu, bine, barambwira.